Ơi, Jrai News Free bơni abih bang met wa, khŏm tơm ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, ră ruai kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih lŏn ala. Anŭn yơh lu mơnuih ƀuôn sang tơña kơ bruă kơ tơlơi rŭng tơlơi blah ngă ƀôdah hăng tơlơi ană ƀuôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng pă kơbiă. Yua anŭn ră anai yua hiư̆m ƀơi Việt Nam ñu hil Campuchia. Yua Việt Nam hiư̆m ƀơi Campuchia lĕ hil kơ Việt Nam mơ̆n. Anŭn tơlơi hil mơ̆ng pă ñu hmâo kơbiă. Kơ tơlơi truh, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ƀu dưi hơdip ôh, hmâo tơlơi kơrŭng laih truh pơblah dua boh djuai ania anai. Anŭn mơ̆ mơi pŏk brơi ih ƀuh klă, yua dah lu ayŏng adơi met wa kơ ta tơña kơ bruă anŭn hiư̆m lĕ ñu thâo blah, ñu ƀu blah ôh lah. Yua dah Việt Nam hơnai lĕ ñu hmâo tơlơi phui ƀơ̆ng, laih dơ̆ng Campuchia ñu bang kơ Trung Quốc. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi hơdră anai, mơ̆ng pă kơbiă tơlơi blah, kơbiă mơ̆ng mưu kế chiến thuật Trung Quốc mơ̆n. Kơ tơlơi ngă Việt Nam hăng čar Campuchia, hmâo tơlơi blah hăng ngă anai. Anŭn tơdah ta lăng hơgah đôč ƀu hmâo blah ôh tơlơi. Samơ̆ ñu hmâo blah. Blah kơ yua dah Campuchia mă hĭ mơ̆ asơi ñăm kơ ñu lăk ƀơ̆ng huă. Mơnuih Việt Nam, ană ƀuôn sang Việt Nam, wơ̆t kơnuk kơna, kơ ñu hil mơ̆ kơ hơdră anai. Mơ̆ng ƀơi, anŭn mơi brơi sem ƀuh akŏ hơdră kơ tơlơi blah ngă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi yua dah ñu yua. Yua dah ñu lĕ ñu yua kênh đào Phù Nam. Anŭn ñu yap kênh đào Phù Nam anai mơ̆ng pă kơbiă. Kênh đào Phù Nam anai ƀơi anih sum kông kơ hnoh ia, bruă hnoh ia anai yơh. Ƀing Việt Nam kơ tơlơi gah anih vùng sông Cửu Long. Ih thâo ta thâo, lŏn čar Việt Nam anih vùng sông Cửu Long anai lĕ tơlơi ngă mơdê brơi prŏng mă. Samơ̆ Campuchia bruă hĭ hnoh ia kênh đào Phù Nam anai lĕ đuaĭ nao truh sum kông, ba nao hnoh ia anai lĕ jing ia ƀu hmâo nao tah ƀơi anih gah sum kông. Jing nao ƀơi hnoh ñu bruă anai yơh. Laih dơ̆ng pơtŭ mơnơ̆ng mơnuă ñu yua 70%. Tơlơi chuyển vận hóa hàng hóa ƀu kiăng thông qua kơ Việt Nam. Anŭn yơh mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, tơlơi rŭng dua boh djuai ania anŭn lĕ ñu či nao tơlơi truh blah ngă. Tơlơi đầu tư, tơlơi tuh kơ prăk anŭn lĕ tuh Trung Quốc. Trung Quốc tuh prăk kơ Campuchia, Campuchia ñu ngă. Laih hiư̆m pă Campuchia ngă kơ Việt Nam hmâo tơlơi rŭng yơh. Việt Nam rŭng hiư̆m pă dua boh djuai ania khŏm blah. Anŭn pă. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video kơ ƀing lŏn anai ră ruai anai. Vực sông Mekong với bờ biển Campuchia trị giá 1,7 tỷ đô la do Trung Quốc tài trợ, Phó Thủ tướng nước này nói với Reuters hôm 6 tháng 5. Dự án kênh đào Phù Nam dự kiến hoàn thành vào năm 2028 có thể gây ra căng thẳng giữa Campuchia và Việt Nam, vốn là những đối tác thân thiết nhưng thường xuyên xung đột. Ông Sun Chanthol cho biết hiện tại khoảng 33% hàng hóa đến và đi từ Campuchia sử dụng các cảng của Việt Nam cho thương mại toàn cầu bằng cách vận chuyển qua sông Mekong, đồng thời lưu ý rằng với kênh đào được mở rộng thì mục tiêu là giảm tỷ lệ đó xuống còn 10%, tức là sẽ giảm 70% so với khối lượng vận chuyển hiện tại. Các nhà bảo tồn và chính quyền Việt Nam đã lên tiếng cảnh báo về thiệt hại tiềm tàng đối với đồng bằng sông Cửu Long, vùng sản xuất lúa gạo lớn, hỗ trợ hàng triệu người ở hạ lưu Việt Nam. Tuy nhiên, ông Sun Chanthol cho biết kênh đào sẽ được sử dụng để tưới tiêu trên đất liền và đánh bắt cá. Ông cho biết Campuchia đã thông báo cho Ủy ban sông Mekong, MRC, một tổ chức liên chính phủ để các nước Đông Nam Á cùng quản lý lưu vực sông Mekong, nhưng sẽ không tham khảo ý kiến các nước khác trong khu vực về dự án này. MRC nói với Reuters rằng Campuchia đã không gửi bản nghiên cứu khả thi của kênh đào, mặc dù có nhiều yêu cầu và hai lá thư chính thức được gửi vào tháng 8, tháng 10 năm ngoái. Ông Sun Chanthol giải thích rằng dự án dự kiến sẽ mang lại lợi ích cho 1,6 triệu người Campuchia nhờ tưới tiêu tốt hơn cho nông nghiệp, chỉ liên quan tới các nhánh của sông Mekong nên không cần. Yua anŭn yơh ta ƀuh kơ tơlơi abih bang, tơlơi hơdip mơnuih hmâo tơlơi blah ngă anai yua kơ tơlơi phui ƀơ̆ng sem pă. Tơdah pô lĕ, hiư̆m ƀơi lĕ, kơ tơlơi khŏm tŭ yua kơ ñu bruă ia ai ñu. Samơ̆ ñu bruă ia anai lĕ jing tơbiă mơ̆ng hnoh ia yơh ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip. Tui ta ƀuh Việt Nam hơnai lĕ ñu hil kơ Campuchia, kơ tơbiă mơ̆ng ñu yap mă prăk Campuchia, Trung Quốc ñu yua bruă hnoh ia kênh đào Phù Nam anai. Dự kiến ñu lĕ hmâo tơlơi jing hĭ bruă ñu yua kiăng hĭ 2028. Anŭn tơdah tơlơi dự kiến ñu tui hĭ truh 2028 ñu thành công hĭ. Hiư̆m pă Việt Nam Campuchia. Mơ̆ng anŭn ta či krăp lăng kơ tơlơi ñu hmâo blah ngă. Campuchia Việt Nam. Việt Nam có thể ñu blah Campuchia, Campuchia blah kơ Việt Nam. Tui ta lăng klă laih tui Việt Nam ñu ƀu dưi blah. Kơnơ̆ng Campuchia ngă tơ ñu. Yua hơget, yua Việt Nam ñu hơdip ăn bám từ Trung Quốc và Campuchia. Hơnai Campuchia pơtlaih laih kơ tơ ñu, hlơi ñu bang dŏ ƀơ̆ng ăn bám Trung Quốc. Ih ƀuh Hoàng Sa Trường Sa hơnai, pă, jao kơ Trung Quốc lĕ mơ̆. Ñu kăn dưi đấu tranh, đấu tranh tơm tŭ thŭn laih, ti đuaĭ. Yua hơget ƀu dưi lĕ. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč đấu tranh. Đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo đấu tranh sang ta Trung Quốc ôh. Rơnŭk Nguyễn Phú Trọng kăn lĕ lĕ mơ̆. Rơnŭk hơnai Phạm Minh Chính, laih dơ̆ng Tô Lâm, djă prŏng abih pơ anih lŏn čar Việt Nam, kăn nhắc nhở kơ bruă Hoàng Sa Trường Sa. Či kơ ƀă či đôč, laih dơ̆ng mơnuih ƀôn sang đôč kơ tơlơi ur krao, laih dơ̆ng kơ tơlơi chỉ trích kơ Trung Quốc vi phạm luật biển. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang, lu mơnuih ană ƀôn sang ur, laih ñu rơkâo kơ ƀu brơi ur ôh, kơ bruă Hoàng Sa Trường Sa. Samơ̆ trang mạng báo chí hmâo, Việt Nam chống Cộng sản, Việt Nam chống Trung Quốc, chống Trung Quốc, chống bằng giấy tờ đôč, samơ̆ chống bằng thực thi, bằng lời nói, ƀôdah bằng kiện cáo, tố cáo kơ tơlơi Hoàng Sa Trường Sa hmâo. Lăng lăng bằng trang mạng xã hội, ta ƀuh mơ̆ Việt Nam, ƀôdah Phạm Minh Chính hă, ƀôdah Tô Lâm hă, tố cáo kơ chính phủ Trung Quốc kơ tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa ƀu hmâo. Chỉ có người dân thường đôč, tơlơi tố cáo anai, biểu tình anai, bình luận anai, laih dơ̆ng lŏm ta, mơnuih ană ƀôn sang đôč. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ tui kênh đảo Phố Nam anai kar kaĭ mơ̆ ăt Trung Quốc mơ̆ tuh prăk kơ Campuchia. Anŭn ƀuh anai yơh. Tơdah hmâo Trung Quốc anai ñu Việt Nam ƀu hil ôh kơ Campuchia. Laih Campuchia dơ̆ng kăn hmâo tơlơi nač lơi kơ lŏn čar Campuchia, Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lĕ, tơlơi anai lĕ, hơdră anai lĕ. Campuchia ñu bang kơ Trung Quốc, Trung Quốc yơh đầu tư kơ ñu. Ñu bang kơ Việt Nam tơm tŭ thŭn laih. Ƀu hmâo đĭ piar kơnơ̆ng luč lŏn ala kơ ñu pô đôč. Tăp năng mơnuih Việt Nam dơ̆ng, người dân Việt Nam dơ̆ng hơdip ƀơi anih lŏn čar Campuchia dơ̆ng hăng tơlơi ƀơ̆ng lŏn ala mơnuih Campuchia dơ̆ng yua anŭn yơh hmâo, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh Campuchia anai. Ñu ƀuh Hun Manet ñu mơ̆ tuyên bố kơ tơlơi rŏ ruai, tơlơi blah ngă đưm đă hlâo adih, ƀu yua, yua mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ôh, tơ ñu hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi lŏn čar Campuchia pô. Anŭn Việt Nam hơnai mơ̆ng hră pơar hơnai tơƀuah anai kơ sách giáo khoa ñu lĕ ƀu hmâo anăn Việt Nam hmâo jum Campuchia ôh. Anŭn lŏm anai ta ƀuh mơ̆ng anai anăp tơlơi diễn biến hàng ngày ƀơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam Campuchia ƀơi. Anŭn brơi sem lăng tơlơi anai. Kênh đảo Phố Nam anai ƀơi. Tham vấn với các đối tác. Vẫn theo lời ông, Tập đoàn Cầu đường Trung Quốc, một công ty xây dựng lớn thuộc sở hữu nhà nước của Trung Quốc, sẽ phát triển kênh đào này để trang trải toàn bộ chi phí theo thỏa thuận với chính phủ Campuchia. Đồng thời lưu ý rằng, đổi lại, công ty sẽ nhận được nhượng quyền trong nhiều thập niên, với thời hạn chính xác đang được đàm phán. It is absolutely untrue. Ông Sun Chanthol cũng cho biết, suy đoán rằng kênh đào này có thể được Trung Quốc sử dụng để cho phép các tàu chiến Trung Quốc tiếp cận thượng nguồn là hoàn toàn sai sự thật và vô căn cứ, theo lời của ông. Thông tin nó từ Việt Nam, lĕ từ nước khác, lĕ Việt Nam sử dụng kơ bruă ñu yua, Thủ tướng Việt Nam chở phao kơnong, anai lĕ tàu chiến, nao ƀơi anŭn samơ̆ tơlơi ông Khay Sophon anŭn lĕ, ñu lĕ ƀu hmâo ôh, anăm hmư̆ tơlơi anŭn bruă arăng lĕ đôč ƀu hmâo ôh. Chính thức đảo, ñu yua kênh đảo Phố Nam anŭn lĕ kiăng tơlơi phi ƀơ̆ng. Tŭ boh troh anai dih đôč yơh, ƀu hmâo yua hăng tơlơi anai chở boh tŭ, ƀu kiăng boh tŭ. Ƀôdah djă tơlơi tàu chiến, tơlơi ngă čar ring čah mơkor, mơkor ôh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn, samơ̆ yua dah hĕč toan kơ Trung Quốc ñu mơsĕ anŭn yơh, abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn bruă. Anai sem lăng tơlơi lĕ anai. Phạm Minh Chính hôm 6 tháng 5 tiếp Phó Thủ tướng Campuchia Neth Savoeun nhân dịp ông sang Việt Nam dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong bối cảnh hai nước lời qua tiếng lại về kênh đào Phù Nam. Cổng thông tin chính phủ dẫn lời ông Chính trong cuộc gặp nói rằng Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng, quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế, bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực. Nguồn tin này không cho biết phản ứng của ông Savoeun khi ông Chính nhắc tới vấn đề sông Mekong như thế nào. Campuchia tuyên bố mở tuyến đường thủy nhân tạo dài 180 ki-lô-mét, rộng từ 80 tới 100 mét, sâu 5,4 mét, nối thủ đô Phnom Penh với tỉnh Kep, thông ra Vịnh Thái Lan, với vốn đầu tư của Trung Quốc, nhằm giảm lệ thuộc vào đường thủy và cảng biển của Việt Nam. Yua anŭn yơh hmư̆ laih kơ tơlơi yăl dliê abih bang met wa ah, kơ tơlơi Phạm Minh Chính hăng Khač Hôn anŭn lĕ ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ñu mă tơngan, ñu ngui, ñu bưp ră ruai anŭn lĕ. Samơ̆ hmâo dua boh anai lĕ Phạm Minh Chính hăng Khač Hôn anŭn lĕ ră ruai kơ bruă anŭn lĕ ñu lĕ hmâo tơlơi ră ruai anŭn lĕ kơ tơlơi kênh đào Phù Nam anai, ƀu hơ̆k ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Samơ̆ sa gah lĕ tui Việt Nam ñu lĕ Trung Quốc mplư tơ ih laih dơ̆ng ñu ngă kênh đào Phù Nam anai đầu tư prăk anŭn lĕ ñu kiăng pian tàu chiến tơ ñu. Samơ̆ ñu lĕ tui anŭn ƀu hmâo djơ̆ tui anŭn ôh. Trung Quốc djru prăk kơ Việt kơ Campuchia, kơnơ̆ng ngă hnoh ia laih dơ̆ng kiăng tŭ mơnơ̆ng mơnuă sĭ ƀu hmâo tleh msĕ rơnŭk ta ƀu hmâo hnoh ia ôh jing thông qua biên giới anai biên giới adih tleh ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀuh hơdră anai mơ̆ng anai pơ anăp anai lĕ. Ta sem lăng, dua boh čar hiư̆m pă jing. Yua anŭn Jrai New Free čih tơlơi yăl dliê, bơni abih bang met wa khŏm tơpŭn sang khăp ing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀai mđung đĭ kơ tơlơi ră ruai, grăp hrơi mông tơlơi mđung, mthưr, brơi ană ƀôn sang sem lăng, tơlơi rŭng răng, ƀơi lŏn Việt Nam.